Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya telah mengenal yang namanya madu ru'yah. Saat itu saya dikasih oleh anak saya madu. Dan saat itu juga pada 2 hari yang lalu saya sakit tenggorokan. Dan ingat bahwa sakit tenggorokan itu harus menggunakan air garam lalu dikumur-kumur. Tapi ternyata malah menjadi batuk. Terus sakit tenggorokannya menjadi-jadi. Saya teringat bahwa ada madu ru'yah di rumah. Akhirnya saya minum 2 sendok makan besar. Saya minum, beberapa saat kemudian kok rasanya enak gitu. Setelah itu terus saya bisa tidur. Pagi hari sebelum makan juga saya sudah minum madu lagi 2 sendok makan. Ternyata kok rasanya lega, tenggorokan tidak begitu sakit, juga tidak, batuknya hanya sedikit saja. Begitu cerita pada saat memakan madu.